Umuntu ngabantu enhlangene uziphakamisa ingane karongo apha emhlabeni uziphakamisa ingane karongo apha emhlabeni uzowa abantu bakuhle umhlaba uwushiyele uzowa abantu bakuhle umhlaba uwushiyele uzowa abantu bakuhle umhlaba uwushiyele uziphakamisa ingane karongo apha emhlabeni. Udosta wabantu la dosta lo wayo he uye Jomi ngicamanga uhamene besilapha na izolo selapha namhlanje yakhala ivudu kundozoba uyakhala yakhalisa isivudu ndaqonda ba mandimamela yebhuti yakhala ivudu ubudu wami ku right uyacengeka mkhulu wami inoba songivile igama ngudosta wabantu la dosta lo wayo he uye Jomi ndathi bana bafabe sukochola bethethe ndoda bayishewa ayiphekelanga siphuma apho besilapha na izolo sabalapha nangomso udomdala ndano ndinibambe kubhizi noba ku free na kodwa masileqe mkhulu wami ndiyabona mani endiyibone kabuhlungu nisebenza kabuhlungu tata nisebenza impompo yezandla usibonile otherwise asebenzi ngempompo yezandla natsho nafane ngathi ngamaxhego nobabili lo shedi ndiyazama lo shedi ukambethu akasithokela uvuwa ndim mkhulu wami ubani uphithane kurhulumente kane sizaba umbane ewe ngake ndikuva kakuhle tata ndikuva kakuhle maske sithi ndiyabona apha hayi ze imoto zingenile ngolapha ndicompileyo zangena zaninji yintoni le niyenze ezimotweni ndiyabona mna namoto andiyikhweli imoto wathi u-enigma imoto sisoko azingene ezulwini yinto le niyenze ezimotweni baba apha ezimotweni apha sitofa amatayari siyawapetsha agugileyo aba-second hand sibanawo ngolo hlobo sibanawo ngalo siwathini iprice yona ke hayi iprice suzibiza uzawuthatha inamba ofuna ukulungiselela into ezinjalo camagwameni ibhuti masibonge mangexesha lakho masithi ke ngoku umuntu obukele apha anganifumana njani ngabethu lula kakhulu lo inamba yethu esifumaneka apha ngumnxeba ophathwayo wezandla ithi 065 20 32 739 mandikuva nayo yesibini ba asinayo mntakwethu kodwa yiyona number baphindele mntana Nxele baphindele nansi inamba bafumaneka kuyo kuthiwa wetithi nkanene mzinto Tyeer shop silapha kwamzi Tyeer shop inamba bafumaneka kuyo 065 2032 739 mzi Tyeer shop ilapha ke babukeli ilapha eRamaphosa ePhilippi ngase one up ingeneno kwezinye business ke enizawuthi nizibone ba mandibulele mani uba niye navuma sisebenzisane nandibiza uba masenzeni le nto ikanje mandibulele bhuti wam ndithemba uba noko noyawuthi ke aqonda ukuyalidinga oluncedo uyawuzonyathela abantu abethongo uyaphileka 626 xesha esivula ngalo esivalanga 6 ekuseni 6 hayi ke uziphakamisa ingane karongo apha emhlabeni uzowa abantu bakuhle umhlaba uwushiye
Sibambise